Көп балалы ана бар ма? Ортаға шақырайықшы, келіңіз, келіңіз, келіңіз. Ана біреу емес, келе беріңіздер, көп балалы мамалар, келіңіздер, барлықтарыңыз келіңіздер. Апалар да болады, апалар да. Сосынша, неужели тойда осы бүкіл қанша адам отыр? Эха, кісі көп балалы ма? Мына жерге тұрсаңыздаршы, мына жерге. Эха, кісі көп балалы ма? Altına kesey. Var mı? Kudagilerden törden, ülkenlerden var mı? Kesin şu kudagi, keliniz, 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 keliniz. Ne bir kadar duranızlar. Aha. Apalar var mı? Apalar. Apalar var mı? Çok mu? Kayda. Sosun, sosun, apa, keliniz apa. Köp balalı degen, uyalatın nersemez. Kuanatın dünya, nege? Себеп біреуде ол да жоқ. Сол себепті қуанып анамызға бір қол соғып қойыңыздар. Келіңіз ортаға. Ортаға тұрбаңыз. Так. Неше бала шаға? Бесеу. Бесеу. Неше жыл болды үйленгеніңізге? 12 жыл. Бес бала шаға, Аллаға шүкір. Нешеу? Алтау. Жетеу. 8-9, дұрыс па? Нешеу? 4-еу. Шүкір, шүкір. Нешеу? 5-еу. Ау? 35 жыл. 35 жыл дейді. Неше жыл болды сізге? 16 жыл. 16 жылда 6 бала шығы. Аллаға шүкір. Қол соғып қойыңыздар. Апа? 5-еу. 45 жыл. Ой, бо, стаж. Стаж бар екен, а? Лалай. 6 баланың анасына 6 баланың анасына мынаны сұнайын сізге. Сосын, сосын 5 баланың анасына 5 баланың анасына мынаны сұнайын. 4 балаға түк жоқ. Бірақ болса, болса құдағи. Утешительный приз. Ау. Төрт бала көп балалыға мен жатпайды деп айтқан жоқпын. Просто, просто қаншау сізде? Күйеуім мен бесеу. Күйеуім мен бесеу дейді. Сізде күйеуіңіз мен қаншау? Жетеу. Счастливый пути. Разница бар ғой. Сізге қанша жыл болды? 35. 35 жыл стажын бағалап береміз бұл кісіге. 35 жыл стажы бар. 35 жыл стаж мынау сізге. Сосын, сосын апа сізге арнай берем. Орамалыңыз бар екен басыңызда. Сұрайын. Тойда жалпы тойда емес. Келін болып түскелі басынан орамал шешпеген кісі бар ма? Деп сұрайын десем. Екі адам бар екен апа. Біреу сіз екен, біреу ана кісі екен. Padar kalgan kişiler, oturbanızlar. Kengiz ortağa. Kengiz, kengiz, kengiz. Kol soğukmanızlar, kengiz, kengiz. Aba kelin bop jürgeninizge neşe jıl boldı? 45 jıl. Kelin bolganınızga neşe jıl boldı? 7 jıl. 7 jıl deyit. Kol soğukmanızlar. 7 jıl en normalni qoy. 45 жыл айтсай, 45 жыл. Апа, 45 жыл басыңыздан орамал шешпедіңіз ба? Жоқ, шешкен емеспін. Ой, Алла деймін да. 45 жыл басынан орамал шешпеген мына кісі. Орамалдың астында не болып жатыр екен, ә? Апа, лайым, ақжаулығыңыз кірлемесін мынау сізге. Алла нәсіп қылып, жасыңыз жүзге келсін. Сіздің ақжаулығыңызды орамалсыз тақыр бастарға жұғысты түсіндей ма ба? Әумин ама болыңыз. Қол соғып қойыңыздар анамызға. Мархабат апа, жайғасыңыз. Енді мына кісіге не үшін подарка берейін? Кеңіз. Не үшін подарка берейін деп жатыр деп ойлап тұрған шығарсыздар. Қандай жарасым да қызғанғандай әр шашыңды жасырады орамал. Әлемде еш болмаған хиджабтағы қыз сұлу жаратушым қолдаған дейді, дұрыс па?
Sizge fen berin desem ne alasın? Toyga barganda basıp keptirip kerek emes onday. Çay namaz sizge sunayın. Layık ba? Kutlu olsun.